Je vais vous raconter une histoire arrivée, Anana et Julot gueule d'acier. Pour vous raconter ça, il fallait une Java, j'en ai fait une batte, écoutez-la. Mais je vous préviens surtout, je suis pas poète du tout, mes couplets ne riment pas bien, mais je m'en fous. Le grand Julot et Nana sur un air de Java se connurent au bal musette sur un air de Javette. Elle lui dit j'ai le béguin sur un air de Javin. Il répondit tant mieux sur un air déjà vieux. Ah, écoutez ça si c'est chouette. Ah, c'est la plus bête des Java. Ils partirent tous les deux comme des amoureux à l'hôtel meublé du pouls nerveux. Le lendemain, Julot lui dit j'étais dans la peau et lui botta le bas du dos. Et lui dit j'ai compris, tu veux de l'argent chéri, j'en aurai à la sueur du nombril. Alors elle s'en alla sur un air de Java, boulevard de la Chapelle, sur un air de Javel. Elle se vendit pour de l'or sur un air de Javor, à 3 francs la séance sur un air de Jouvence. Ah, écoutez ça si c'est chouette. C'est la plus bête des Java. Son homme pendant ce temps, ayant besoin d'argent, mijotait un vol extravagant. Il chipa lui Julot une rame de métro qu'il dissimula sous son paletot. Le coup était bien fait, mais juste quand il sortait, une roue péta dans son gilet. Alors on l'arrêta sur un air de Java, mais rouge de colère sur un air de Javert. Dans le ventre du flic sur un air de Javic, il planta son eustache sur un air de jeune vache. Ah, écoutez ça si c'est chouette. C'est la plus bête des Java. Nana ne sachant rien, continuait son turbin, 6 mois se sont passés un matin. Elle rentre à la maison, mais elle a des frissons, elle s'arrête devant la prison. L'échafaud se dresse là, le brookie ne s'en fait pas, fait le couperet à la pâte oméga. Julot vient à petits pas sur un air de Java, c'est lui qu'on guillotine sur un air de Javine. Sa tête roule dans le panier sur un air de Javier, et Nana s'évanouille sur un air de Javouille. Ah, écoutez ça si c'est chouette. Ah, c'est la plus bête des Javas.